बोले सामने कोई नेता नहीं चाहिए, सिर्फ हमको देखो। हमको नेता नहीं चाहिए, तो खड़ा ही नहीं होगा। वो नेता नहीं है। और सीमित दिन खानी कैसा ना खाना ना मुसुओ। हमको सब नेता चाहिए। अब वो मार खाना ही हमको सब नेता चाहिए, हमको ये नेता चाहिए, नेता मार खाना ही तो महाराज भाइयों, हम क्षमा चाहते हैं। हम सब नेता को चाहिए। मैंने गलती किया ऐसा बोल के अब मार खाना ही होगा। ओके खुलुमका जतो नोटिस लाइव टिप्ला चैनल बाय फोरोंगै तंनाय तै नाय तंनाय आनि खापांनि रांसानि दाखुक तै बुकुक सौरमना आं तिनि किसिसा नरक बाय नुकसाक मानि के अमसे नरक पुइलानि बिदुनि सेंट्र बर नरक खनाय मानखाना अरकसा बलक मन्त्रि बरम गनां अनिमेश देबरमानि जे कक तिनि ससियेल मीडिया वो ऑडियो वायरल ngै तंमानि o korno tuino kisi satini norok bai sebai suku broi ok celainai ei salainai norok khonai mankana tini borong gonang Onimesh Deborma botam ni saka Bubagra no nakar sana nagana ni jebo samani abo bo kono tui tei bufuruni kono tui tini amsake borong gonang Onimesh ni Debormani khawo hor nangma sipke ini hor nangjakhana obono faidi isisa sebai sukrubui okokno celainai lai thangnai salkisisa sikango Bubagra kaisa luko thum pandawo bo samani neta rokno nangya jono sadron rokno se nango nei je Bubagra samani apron simino sini bolong mantri borom gonang Onimesh Debormani khawo hor nangma sike nangjakhana tini Bubagra neta rokno nangya jono sadron rokno nango ni samani a ortho tamo a ortho no se first of all जों clear khai जों बुजिबुइ नाहारनानै नाग्रानाय tamni bagui Bubagra tini neta rokno nangya jono sadron rokno se nang ni samani aboni ortho tamo obose जों kahamke saimana nangnai Bubagra bo tini bo neta rokno nangya ni samani abo soy neta rokno nangya hinei samaniya a jagao gobang mano bujithai tongo a jagao gobang mano wansuktai tongo romdi example angno tabuk sai khnai nini nukhung chaloknani bagui nini nukhungni joto samung humung no khlainani bagui khoroksa muni nini nukhungo chongkha tomungno o muni bo ঠিকভাবে সঠিকভাবে কাহামকে সামং খায়া হিংকে আমনি ন নিনি নুখুঙ্গ তনিউই তামো মানাই হয়তো নों মাস ফাইকে বনো বেতন সিমিসি দিনা নাং তংনো ফিয়াবা বনো মুনি সংমানি অর্থ ও মুনি হিजांनाय ब सावैसे माया बमाहाय काम खायना ना बिनि नुखुंग बमाहाय सामं तong ब सामनो खायना ना ini amuni bo kahamke sausi maya ke amuni bini nukhungbo tongbo grisukno sem omo haino ini Bubagra samabo neta rokno nangya jonagon rokno se nango ni samani abo a jagaono thangui klayo Bubagrani je ideology Bubagrani je wansukmani Bubagra ni je naharmo bomoba Bubagra ni ideology tei bini nasimung tei bini wansukmung tei bini khlainani musungma rok ke o 15 লক্ষ tiprasa rok no je satok jagui tongmani bo kahamkai nugui tongo tiprasa rok thungjagai tongmani
bo kaham ke nung nugui tongo o sa tokjak mani o thungjak tongmani aboni yakni ekisa kaham ke pasawai da mano kaham de khlai mano ini se ini Bubagra bo wansugui ini tipra mothawo koroksa supremo muitongo tei bini bisingpino gobangma neta senamka MLA senamka MDC senamka tei monti rok senamka ini tamni bagi senamka ang norong thasikono example saika dika nung koroksa no ni nukungko muni senamka ke amoni no asugui toni di nida nung muni nahat na tamni bagi nahat obahaino Bubagra ni bukhabo kaisa kha khamani tongo neta senamai rikha montri senamai rikha MDC senamai rikha fiaba samungse tangnai grei samungse kahangbai tangya hingke bahai ke a neta tongphano o MLA tongphano a montri tongphano bahai ke samung salai naiba aboni bagino Bubagra bo tini bo rung thoma basi bo tini saw bo joto neta rongno nangya ni samaniya eba neta tongphano tofani bagai samungse tangjage hingke tofani bagai koksi sajage hingke neta tongphano reise aboni bagino neta rongno nangya ni bosaka piaba o Bubagra neta rongno nangya ni samani no baksa kai kaham ke uthuk ke wasuya wino tini baksa dikra mothani bisingko jara sinai nungnai litar hinjangnai rok neta hinjangnai rok tini kha koila yei kha somlai tonglaikha neta sinangya hingke bake samung khlai manai piaba rangsangni takuk tai bukuk song ini Bubagra je neta nangya ni samani abo soi neta nangya ni samani ya neta bangphano dofani bagai samungse kaham khlai jagya hingke dofani bagai kaham ke o neta rok wasi wansugya hingke neta tongphano krisino ble abon bagino Bubagra bo kha khamani bisingtui kaham ke iprasak dofani bagai wasumani bisingpino bo tini o kokno khitarei nono ano tini sawi khnario tini MLA nangya montri nangya MDC nangya neta nangya ni bo samaniya amukhe bini musungmani tei bini wasungmani hingke dofani bagai bukhabai samung tangnai dofani bagai mukti khlainai dofani bagai sacrifice khlainai o omahai borno se botiri nango haino nono senamai rikha chongoi rikha aro no nang bupang thunda hai thong kunu ko bosalia kunu lam bosalia keba Bubagra ni wasumani nono senamai ri mani samung tamoba nono neta senamai ri mani Bubagra tan bagi senamai ba dofani bagi kok sadi dofano naikol di dofano tuidului sap di thanjao tobodi hinisi Bubagra tongno neta senamile keba nang o bini ideology no se nang tini silia sawi malia hingke bahai ke nglai sinai ba keba tini social media o tini borong bonang Animesh ni power of ti gobang mano tini viral ngui tongo noro pula mano kana Bubagra no nakar masanai keba borong bonang tini sar Animesh nungbo kisisa aro kaham ke wasugoi naitai ini Bubagra nono nangya ni samaniya ini Bubagra tekese neta no nangya ni samaniya ini Bubagra tekese MDC no nangya ni samaniya keba norok bini okok samano norok kaham ke norok wasugoi nai neta nango MLA nango montri nango MDC nango bibag no nango keba ini Bubagra tini omahai nangya ni samaniya tani hingke bini wasungmani bini musungmani hingke nono neta senam riwoi dofani bagai tebo samung khlai tung dofani bagai tebo kok satung dofano tebo tui cabui tui thung nise Bubagra nono neta montri MDC songo eba nung khoroksa neta angnai nung khoroksa MLA angnai nung khoroksa montri angnai nungo kaham ke wansugoi naitai ano tamni bagai Bubagra neta songkha ano tamni bagai montri songkha
ano tamni bagai NDC songkha abo nang sak-sakse wasugui naikha Bubagrani wasugmani hingke nono neta songui dimani Mantri songui dimani hingke o borok dofano eibo chabui titung hainai sanama songo eibo kuchukoti sanan bagai eibo tiprasarongno thumbui chabui kaham ke bobi shotni bagai thinangni bagai tebo kaham khlaiui फोरोंगै tlangthung sikai tlangthung nise Bubagra to nono ano tini neta MLA songo pheba tini neta MLA ngnai ro Bubagrani okok phaisa sama baino tini kha koilaiui tini tamnai bukha mosa salaiui oma hai ngui tokangke bahake salainai pheba Bubagrani owa ok samani abo direct ya abo bisini kok obono norok kaham kai wasugui nai jotono jani norokni je pot Bubagra bai rijak a potni samung norok tamo khlaina nang obose norok khlaiui thangnani khlaidi norok tini omhai jorao orai poroi tini kisisa kok khnama bai kisisa kok sajama bai norok sinai nungnai borok se tini omhake kha koilai tokangke jono sadronokni bukha teibo ayang buya ngui thanai amni hingke Bubagra wngkha nok phangni malik जों koroksa nukhungo buma bufa wngkha hingke जों bwsarokno wasia usu ma khoraio ma hino sele kam tangya chao simi tongo nungui simi tongo lokal gurogo nei baksa buma bufa nukhungo bwsabuti rokno khoraya diba hinya diba sei rokomno Bubagra wngkha nok phangni malik nono wasia usu kolui mano nono wasia usu hini mano omo bai norok kha somlaiui kha thilaiui angtei tonglia angtei chalia angtei bini kok khnalia boano hino boano kolu nei norok bai norok tini oma kha somlaiui tini oma hai bibinno sublaiui tini tonglaikhai hingke jono sadron rok tei theinani simi bara tei lama kwrwikha aboni bagui tabuk sini borong gonang Animesh ni pokno twiui kwbangma para kami mobile khloka hingke no जों comment kori naikhe जों kwbangma nugui tongo abo belai kheno lasima singsa tei belai kheno abo amhnai hamya namni hingke Bubagra wngkha o tiprasarokno mwthangnani bagui se kaham khlaina bagui se tini nono ano neta Mantri songo eba norok o neta Mantri songjanai rok norok se tini eibo kaham ke samung khlaiui tiprasarokno tui dului chabui kaham ke langui thangnani nang pheba norok phaisa sajama bai phaisa hijama bai norok tini cherai bwsarok hai tini kha kolai tongangke bhake nglainai eibo tiprasarok theinani lamao thangsoginai gasuk sawino tini kok thaka norok jotono susto kaham kwrwng tongmaijadi maithaigo haina hai jotono no hambai।